pha eipeh a Pa Pathen kathangvah in, Sabbath School panel abanjom thei kit dingin tuni hin ium kit tauvin. ATM channel subscribe eibol jinga, ana ve ho jouse chunga kipa thu kasei jingin, chule mun chom mun chom a kipa thu in sea tosotna hin nei jing ho jouse Pathen in abonchan phatthei naboh jing hen lang. Tuni jong i Sabbath School lesson jilkhomnau aban nichal kit tahi tiuvin. Daniel lekhabu hin jilnauva tuni simmun thum hin gei tauvin. Kaloite vang tuni umpon, tuni kachangseh khong hi ding ahin, ipi jongle jil thei dan dan a Pathen thu hin jilkhom kit diu ahi. Tuni simmun thumna thupi chu ahile, thuguh a kon thuphondohna akitin ahi. Ilungchim chang diu chu Daniel bung 2 chang 20 na ahin, hin sim inge kati. Hia chu thilguh kisel ki-im phongdoh ji Pathen in ahung suh ding thil chu nahenga ahin phondoh ahitai, ati. Hia chu hiche Bible chang hi Daniel bung 2 na kon ahin, tuni isimmun sung diu hi Daniel bung 2 na sung hung hi ding ahi. Daniel bung 2 na sung hi Nebuchadnezzar manggim neitah amu dan thusim imu uvin, hiche amanga milim lentah amu a, thi ajat chom chom a milim kihom khan a, na, hitia chu Nebuchadnezzar ahetthem lou jeh a alungkham a, aledoh dinga miching mithem tamtah akou a, Babylon gam pumpi asuhboi dan thusim chu ina sim diu ahi. Chule van Pathen hi mihem ten ahet jou lou, miching mithem hon jong amu phah jou lou, akholdoh jou lou. Hitiho jouse hetna neitu Pathen chu ahi dan pa hi tuni isimmun uva kona imudoh diu khat chu ahi. Ahile Daniel bung 2 na chu ilut tahi tiuvin. Daniel bung 2 na isim teng ahile, thu chu hitin akipan in ahi. Nebuchadnezzar in kum 2 leng ahung chan kal, kum 2 alhin kum hi mang anei e akitin ahi. Ahile Babylon University course chu 3 year course ahi. Achuti le 3 year course a chu Daniel mang le theina bou anei pan ahile, iti dan a Nebuchadnezzar chun akum 2 na mang anei thei ham na, ti chu lungboi dan anei mai thei u ahin. Ancient Babylon record dungjui a chu isim teng ahile, hitin akisei in, Year of Accession kiti, lengho in laltouna ahin lo kum pen hi akum a kisim ngei lou ahi na. Hiche a chu akum thumna ding pa chu akum nina pa kiti kha ahi, Bible a hi. Hichun, hiche kum chun Nebuchadnezzar in mang ahin nei tai ti. Ahile hiche amang hin neina thusim hi ana chelha jung jung jing hitiuvin. Daniel bung 2 chang 1 apat a chang 16 sunga hi athusim chu alhangpi chu imudoh diu ahi. Hiti hin Nebuchadnezzar chun mang thupi tah anei in, chuphat chun lengpa jong mitphal doithem, ailhim them, doithem ho, ahsi lekha them, aban tah le, hiti chun miching jat chom chom jouse agam sunga khom khom akou soh kei e ti. Hiche lai hin thudoh khat aumin, iti dan a Nebuchadnezzar hi amang ahe dem ti pa hi thudoh loupi tah khat ahi tua ahi. Na, alekha chu isim teng ahile, athusim chu lunggel ngaidan jat chom chom tamtah sohtu dan um jongle, ken jong kangaidan tuni ikihilna diuva kasei kati. Nebuchadnezzar in amang aheilona ajeh point phapen hi kahet dan le kamudoh dan Sabbath School lesson ijilnau a kona kaseidoh nom chu, Nebuchadnezzar kiti pan amang hi ana heta henlang, miching mithem ho, ailhim them ho, doithem ho, ahsi lekha them ho, mitphal doithem ho akou pen hin ana seidoh peh tale, hiche ho loi chengse chun lengpa lunglhaina ding vetsahna meimei a, aledohna jat chom chom akisem thu uva na, hitia chu thu aseidoh mai thei u ahi. Pathen in Nebuchadnezzar lungthim akhapeh a, amang chu ageldoh sah lou ahi. Ajeh chu miching mithem ho sanga Nebuchadnezzar in angaisang joh ding khat aum nalai e, akholthuh ding khat aum nalai e, hichu Jehovah Pathen ahi ti ahetdohna dinga hi Nebuchadnezzar mang hi akhapeh dinga ken kamudoh khat chu ahi na. Mihemte in kabol thei ve, kaching e tin, achihna thei topsun pan la jongleu, Pathen in na atoh tengle, lei mihem bol theina ding khatcha mong mong poi ti Nebuchadnezzar thusim a kona kimudoh thei. Ahile, ahsi lekha them hon ajona kei in hitin ahin donbut tauvin, tahsa a hinglou Pathen tilouvin, koima hitobang thil hi lengpa dia seidoh theilou hel ding ahibouve, ati tauve ti chu. Hichun nasatah in lengpa lunghansah e ti chu. Hia chu chang 12 na pat a isim pan ahile, lengpan miching mithem jouse thagam ding thu ape tai ti chu. Daniel le aloi ho chengse jong hi tha dinga um ahitan ahi. Ahinla, chulai tah chu Daniel kiti pa hin aloi le pai ho jouse toh ama thi dinga um lai tah chu ahet phat in, Herod chu koma chun thu asei, lungset in phat neipe tadiuvin, lengpa koma phat neithumpeh uvin, atia neithumpeh u ahi na. Daniel phat thum pen hi iti dan a aphalpeh dem ti pa hi lungdon um tah khat chu ahi. Ahinla, ivet na ahile, bung 1 langa isim tauvin, Daniel le aloi ho chengse hi tahsa hoi penpen, aching pen lhendoh ahitan. Nebuchadnezzar mitmu a sun umtah ana hi jeh uva chu, phat ana pe kha ahi ti chu mu thei doh khat ahi hiche hi. Ahile phat ahin pe pen Daniel in lai taona jat ni mang e ti chu. Khat chu ipi ham ti dinga le hin, petition prayer, thumna taona anei in, thanksgiving prayer anei e ti chu. Na, Daniel taona chi ni man kimu ahi. Petition prayer kiti pen vang hi Daniel in itobanga taona aman ham ti pa vang hi kicheh tah in Bible asei poi. Ahinla thumna vang chu anei e ti vang chu kilang ahi. Ipi ham thumna nei pen chu, mang ledoh theina thumna chu nei. Na, ahile mang ledoh theina thumna nei pen chu Pathen ahin sanpeh tah in, asanpeh jou jou chun, ahetchen phat in, nasatah in Daniel chu akipah in, Pathen koma kipa thu asei jin ahi na. Tunia cha kona imudoh thei chu ipi ham eihon jong, ilungkham ilungdon teng, ilungleng vai teng le, na, beidonna kholkheh itu teng u jongle hin, Pa Pathen hi eiho donbut thei jing ding aum jing nalai e kiti Daniel a kona kimu thei sopite ho. Hichun ichan geiya tunia lunglhahna nanei em? Nataona ichan geiya donbut louna lungkha am? Pathen in aphat kino dungjui le aphat dungjui tah a Pathen nataona san ding ahi ti heimil lou ding. Na, ajeh chu Mrs. White in Desire of Ages a hin hitin comment khat abol in. Ahsi jouse ama lampia che dinga umsa ahi banga Pathen natoh jong hi kino lou beh ahin, chule avai gei ngei poi ti. Na, hiche banga chu tunia hi Pathen nataona asan ding phat hi ahet jing ahi. Thum poupou in ti hi eiho dia ikino ahi. Ahile anina chu kipa thuseina thanksgiving prayer ahi. Hiche thanksgiving prayer pen hi, then ichim lou beh diuva, Daniel hinkhoa kona kimu thei sopite ho. Pathen thilpha ibola phatthei boh teng le hin, mi tamtah in phattheina kiheimil ji ahi. Jesu Christan, Luke bung 17 na hin, example phatah a eipeuvin, mihemte ilungput dan. Pathen a kona phattheina idon teng leu, ama koma kipa thu isei thei ji lou nahou. Jesu Christan, na, thusim tamtah asei in. Mi pha 10 sudam in, ahinla kipa thusei mi khat bouseh ahung kilungle in, Jesu lungchang asun alheh in ahi. Tunia nang le kei in jong Pathen koma kipa thuseina hi inei hat jing louva, phattheina simsen lou me sopite ho, kipa thu isei jing lou, tunia Christa lungchang na thei ahi ti pa hi, tunia imudoh diu ahi. Hijeh chun tua isei khom diu hi, milim chungchanga Nebuchadnezzar mang nei pen chu hung hi ding ahi. Daniel kiti pa chu lengpa angsunga ahung kipuilut tai, ti thusim chu ihet lah uvin na. Hitichun Daniel bung 2 chang 27 na in sim a le, Daniel in jong lengpa chu adonbut in, miching mithem koi hen lang, ailhim them koi itobang hile, mitphal doi them ho hen lang, ahsi lekha them hijongle, lengpa, natoh hiche thil ki-im kiselguh hi naseidoh peh deu jou ding mihem koimacha adang umlou ding ahi, ati. Hitichun chang 29 na chu in sim a le, Daniel chun amang ahin sei tan ahi, lengpa koma hin. Vo lengpa, jalkhun nalup pen chun khunga thil ipi hung soh ding ham ti nangaitoi, ati chu. Na, nangman nalunga thil tampi nagel e, hijeh a chu thil kisel ki-im phongdoh ji Pathen in ahung soh ding thil nahenga nahin phondoh peh ahitai, ati. Nale, Nebuchadnezzar hi vaipo nom, kiletsah mi ahin. Ama lenggam hi atonsot tonsot a um jing ding adei. Hijeh a chu gamtin agel ahi. Hijeh a chu Pathen jong hiche alunggel hatna pa chu amanchah a, thil phachom tah khat ding hi Nebuchadnezzar in amusah ahi na. Ahile, Daniel chun hitin amang ahin seipeh tai. Chang 31 na che ngal hitiuvin, Bible jong kino tah in sim hitiuvin. Vo lengpa, vetan, nangman milim lentah khat namu e, ati tan ahi na. Hiche milim chu anasan avah pen pum jengin, na angsunga ahung dinge, alim sudan chu kichat um lheh jenge, ati tan chu na. Aluchang chu sana thengsel hoitah ahin, onglhang le abanjang teni dangka jeng ahin, oipu le akheldum sum-eng ahin, akeng teni chu thih ahin, chule akengphang teni le akengjung chu leiset le thih kihal tobang ahi, ati ahi. Nangin naga vet na hile vetan, songtum khat in milim chu akengphang teni, thih le leiset kihal tobang laitah chu ahin sep, akengphang teni chu asep keh hel tai. Chuphat in thih jong, leiset jong, sum-eng jong, dangka jong, sana geijin akehsuh hel in, akikhen soh kei jin, ahal hal in, alhauvin, nipi laiya changphol a, changse kithemang soh tobang ahitauve. Abonchauvin huin ahohmang soh hel in, alse khat jengcha jong akimudoh jou tapoi. Ahinlah milim sepkeh a pang songtum chu molsang lentah in ahung kikhangdoh in, leiset pumpi adimset tai, ati. Na, Hichun Daniel chun amang chu aban ban chai seidoh peh le, Nebuchadnezzar ding ga kingaito le, kidang kisah dan chu. Miching mithem ho jong hejou talou. Na, akineppi pen, lamkai lentah tah hon jong alona jeh lou chu, Daniel kiti pan ahin phondoh e. Amang chu ahin phondoh peh tai. Nasatah in lengpa chu akipah lheh jing tan ahi na. Lengpa chun amang bou seh seh ahet nom kiu hilou va, aledohna jong ahet nom nalai. Daniel kiti pa hin mang ahin ledoh ahile, Nebuchadnezzar dinga alenggam kicheina pha hung lhung ding, ama lenggam jou a, lenggam aban, aban, aban a hung lhung ding pa hi, Daniel in amang ledohna kona amu ahitai. Hichu Nebuchadnezzar dinga kipana hilou ve ti sopi teho. Ahile milim chu imu tauvin. Aluchang sana ahi tin, akhut le a-onglhang chu dangka ahi tin, abanin akhel, akong le amalbul lai sese chu sumeng ahin, abanin akhup a pat atan chu thih ahi tin, abanin akengphang le akengjung chu thih le lei kihal ahi tin a. Leiset lenggam aban bana Babylon khang a pat tu khang chan geiya hung lhung ding lenggam ho hi Pathen in ana vetsah ahitan ahi. Hia chu Daniel bung 2 na hi eiho dinga apoimo mama ahi. Hiche aledohna imu teng uva le, hoilai muna hi um hitauvam. Chutah le, leiset kicheina ding phat hi ichan geiya na hitam ti pa hi tuni hichea kona imudoh diu khat chu ahi. Ahile ana che jeng jung jung hitiuvin. Amasapen in sana luchang ati lai hi ana ve hitiuvin. Na, sana luchang kiti laitah hi, koiham iti teng ahile, milim luchang sana laitah chu nangma nahi, ti hi Daniel bung 2 chang 38 na chun asei e. Na, sana luchang kiti laitah hi, Nebuchadnezzar lengpa lenggam sung chu ahi, atia Daniel aphondoh peh ngal e sopi teho. Ajeh le, milim kimu pen hi, aluchang hi Babylon lenggam vetsahna ahi. Iti dan a sana luchang hi Babylon toh lenggam toh kitekah jing thei ham? Iti teng ahile, hiche Bible chang a jong chu a proof na chu imu thei tauvin. Chule sana kiti hi Babylon te toh tekah thei chi ahi mong mong dan chu themkhat gasei leng. Golui khang thusim thempa Herodotus in aseina ahin, Babylon te hin sana angailut dan thil tamtah akimun. Tekah ma, apathen u Marduk pathen temple jong chu sana, na, ton 800 val langa hi kisa ahi, ati ahi. Chule, aloupi dan chu, sana toh tekah thei hi dan, hi Babylon haosatna toh kitekah thei khat chu ahi nai. Pathen in chungleng va ho hen lang, gamsa jouse hen lang, mihem lai jongle thuneina nang kipe tai ti. Hitobang tah chu Nebuchadnezzar Babylon a hi loupi dan achang ahin. History dunga imu nauva chun, Babylon te haosat dan chu, kum 20 neh ning jat anei uvin. Chule aloupi dan dan chu, Babylon a minthanna pen chu Hanging Garden kiti khat jong Nebuchadnezzar in ajinu dinga ana sahdoh pi khat chu kimu ahi na. Hia chu hoitah a vet ding ahile, sana lenggam hi Babylon mong mong ahi dan hi hoitah a kimun. Hiche sana luchang hi BC 626 a kipatna BC 539 sung chan hi ana lhing jou ahi e. Hichan a chu vai ana pu e hiche sana luchang hin. Ahile sana luchang jou jou in, abanin, akhut le aonglhang dangka phat chu ahung lhung ngal tai na. Hitia chu Nebuchadnezzar vaihom phat sung chu ahung kichai tan. Hia chu sana luchang pana dangka pen chu koi lenggam iti teng ahile, Medo Persia ahi dan hoitah a kilang chan ahi. Hia chu Babylon jou jou a vai hin pu chu Medo Persia te ahi dan kihe na. Cyrus lamkaina a Babylon ahin jo ding dan u thusim hoitah a kimun, Bible a jong hoitah a kisei soh kei in. Isaiah bung 40 langa chang 1 hung chu vet ding ahile, Cyrus in Babylon ahin jo ding dan hoitah a kilang ngal ahi na. Hia chu dangka aonglhang hi Medo Persia te lenggam ahi dan vetsahna. Hiche chu BC 539 a kipatna BC 331 sung chu Medo Persia ten vaihom ahi. Athumna a, akong a pat a amal phe lai si na. Oipu te tao te, oipu a pat a, amal ham sunga sum-eng thih lai kah chu koi lenggam vetsahna ahi kiti tam ti ding ahile, Babylon jou a chu Medo Persia, Medo Persia jou a leng vai pu chu Greece lenggam vetsahna hung hi tai ti chu. BC 331 pat in Medo Persia, Greece lenggam in vai hin pu in, BC 168 chan vai hin pu in na. History hen lang, document ajat jat a, a kirecord dungjuia imu nauva hin, Greece te hi ana hi uve ti chu kimu in. Hiche a lamkai minthang tah chu Alexander the Great ahi na. Alexander the Great in itobang a gal ahin sat na, Medo Persia teni jo a, chule vannoi leiset pumpi a gal ahin sat na, India gam chan gei ahung lhung dan. Agalsat dan hi Daniel bung 7 na kicheh tah a asei hin. Bung 7 na ilhun teng le kicheh tah in isim diu. Chuchu lenggam thumna ahitai. Ahile lenggam lina chu ahung lhung kit tai. Greece ten vaipoh jou jou uvin, lenggam alina pen chu akeng kiti lai, thih kiti lai pen chu ahung lhung tan ahi na. Hichu thih ni vetsah chu Rome lenggam hi, Western Roman Empire and Eastern Roman Empire ti vetsahna ahung hi ding tan ahi. Hichun thih hi Rome lenggam itoh iti tekah thei hidan ham ti pa hi hoitah in vet ding ahile, Greece te jou jou a vai hin pu chu koima dang hilouvin Rome te hi ngal ahi. Thusim jouse vet ding ahile, hiche chu BC 168 a kipat a AD 479 chan hi Rome ten vai ana pu ahi na. Hichu Iron Monarchy kiti hi history in jong Rome hi dan a kot chi na. Hichu Rome lenggam hi thih lenggam toh tekah thei hi mong mong ti chu kimu chi ahi. Alongle Rome te hin thih ahin jah dan ho, mi a eltol dan u le asuhset nau a manchah ajah ho jouse u chu thih ngen ajah dan ho hi hoitah in kimu in. Khang chesa ho, lenggam chesa ho jouse toh ama lenggam kikheh dan hi hoitah a Daniel bung 7 na athah beh a imu kit diu ahi. Ama hi lenggam jouse sangin lenggam ajat chom hile atina pa chu na. Hoitah in mu diu ahi, sopi diu. Ahile hiche lenggam ho chu tuin in ve tauve. Ahile tua ma chu ipi ham? Akeng phang le akeng jong thih le lei kihal pen chu tina ahitan na. Hiche hi hoi ipi vetsah, ipi lenggam vetsah ti ding ahile, Rome lenggam in noptah vai ana pu laitah ahi. Sahlam gamkai a kon barbarian tribe ho ahung soh uvin, Rome vaipohna hi ahung sucheh tauvin. Hiche a pat chun Rome lenggam hi AD 479 kum hi ana thang tan. Hiche a kipat chun Rome lenggam hi ana kihom khan in, divided Europe, divided nations of Europe kiti hi Rome lenggam a kona hung kihom khan lenggam ahi dan chu kicheh tah a kimu ahi. Achutah le, akeng phang le akeng jong thih le lei kihal lenggam pen hi, tua i het u, European nation hi Rome lenggam a kona hung kikhen thang ahi dan pa chu kichehsah ahi hiche a kona hi. Divided Europe lenggam ho hi ipi ipi lenggam iti ding ahile, hin sim lhang kating, tulai a i het u. Alemanni kiti hi tun Germany kiti tan, France kiti hi France kiti tan, Lombards, Italy kiti hi tun Italy kiti tan, Saxon, England, English te ho na, abana Suevi, Portuguese ho in, Visigoth, Spanish, abana Heruli, Vandal, Ostrogoth na, ti hi gam 10 a hung kihom khan dan hi, akeng thih le lei kihal lenggam pen chu ahi dan kicheh tah a kimu ahi. Chule hoitah a i vet ding ahile, 10 lah a hin thum um tapon tuhin hiche lenggam hi. Hiche chu Daniel bung 7 na in thah mu diu ahi, in jil ding le i vet chen diu ahi na. Ipi a hiche lenggam thum toh lom 10 lah a hi. Chu chu in i vet diu ahi. Ahile, tuna i tam ve leu chun, hiche gam 10 Europe, European nation hi Bible chu i sim ding ahile, hiche lenggam hi, nangman thih chu bonlhuh leiset toh kihal jeng jung namu banga, hiche khang mite chu kicheng tou va, kihal jeng jung diu, ahivang a la, chan a kikan khom thei lou hel diu, ati ahi. Hiche lenggam ho hi thih le lei akihal tou, akimat thei lou banga hi. Hiche lenggam 10 kihom khan, Rome a kona hung kikhen thang, divided nation of Europe kiti pen hi, tu chan gei kitoh thei lou ding ti hi, athemgao thusei in aseisa chu pen chu ahi sopi diu. Hia chu Europe hi Bible sei ma tu chan gei hi unification kiti um thei lou ahi. Europe unification a dinga, mi minthang tamtah in itobang a mi toh um, tekah banga, ga hethei sunu chu, Adolf Hitler, na, Charles V Hitler, aban tah le Napoleon, aban tah le Charlemagne, aban tah le Mussolini. Hiti ho jouse hi achin chan in amaho history sei jou tapong kating. Hijongle, amaho hi Euro unification a dinga nasatah a pan ana la a, na ana tong ho loi chu uvin. Ahinla Europe kiti tuchan geiya pumkhat a um theilou dan kicheh tah in kimun. Currency khat neikhom ding ti ho hi, vannoi pumpin European nation atup khat chu ahin, ahinla atup jou theilou ahi tuchan geiya jong hi na. Aban tah le, amaho loi hin kilungkhat na ding, aban tah le, kipumkhat na ding tia hi, ajat jat na, alliance, kikhutjopna, chibai kibohtona jong hi ajat jat anei uvin. Kichentona jong anei uvin. Leng le lal ho jong ana kichento sah uvin. Na, hiti chun ana bol uvin, ahinla Europe gam kiti hi kitona hi mi um poi. Hia chu itobang vet ding ahile, hiche lenggam pen hi divided Europe ahi dan hi, sopite ho. Nilkalna bei keiya, Bible prophecy ana sei dan, dihtah a kimu khat chu ahi. Ahile chuchu lenggam nga nai tan, hiche phat mun tah hi, tua hi i um dan hoitah kilang ahitai na. Hia chu tua hi divided Europe nation um lai tah hi, leiset, vannoi leiset pumpi tua hi i um lai tah hi, nang le kei i um lai tah hi, houbung jong hiche phat lai tah i um lai tah hi. Daniel bung 7 na isim teng le, hiche Europe gam a kona hi, the little horn kiti, sahem, Antichrist iti pa hung doh ding dan hi kichen tah in jil nalai diu ahi. Ahile hoitah in iti uvin. Lenggam bon bon in ahung kichai tan, akhatna pen jong adih tan, anina pen jong Medo Persia jong abei tan, athumna Greece jong abei tan, alina Rome jong abei tan. Abana divided Rome, Europe nation jong tuhin ahung lhung tan, ahung jing nalai in, hung bei ding kit ding ahin. Hiche hung bei ding pen, ahin subei ding, tua lenggam hin subei pen ding hi, milim lentah hin sap keh, songtum chu hitai, ati e sopite ho. Hiche songtum hi ipi ahi dem, na, tuni hin. Ti hi mi tamtah lungdonna ahi. Leiset lenggam jouse aban ban abei tai. Ama ban hiche song hung kum ding pen chu ipi ham Bible asei chu. Chang 44 na hin sim kating. Hitobang lenggam kihel jeng jong, khanga lengho khang phat hile, van Pathen lenggam khat ahin tundoh ding ahin, Pathen lenggam ati chu na. Hiche lenggam chu kisumang kit lou hel ding ahitai. Chule alengvaipo athaneina jong namdang khat kidalhah pi lou ding. Hiche lenggam in ajo a kisei lenggam dang jouse chu avoh cheh soh kei a, asuhbei hel ding. Achangseh a hiche lenggam vang chu atonsot geiya dingdet ding ahitai, ati. Hia chu song lenggam milim hin sap keh song lenggam pen hi tonsot lenggam ahitai sopite ho. Tonsot lenggam kiti Pathen lenggam tilou, lenggam dang ipi um thei dem. Na. Pathen lenggam bouseh tonsot lenggam kiti. Hiche na vetsah chu Pathen a lenggam leiset a hin tundoh ding na vetsah ahi na. Hiche hi second coming a kona, Jesu Christa ahung teng le, mithengte pui ahung teng le, hiche leiset asuhmang a, van thah lei thah asem a, na, Pathen lenggam hung kitundoh ding dan. Tua chun vetsahna kicheh tah hung hi nei tan. Hilchet ding tamtah um in hijongle, agom thei lam pen tuni lesson kah sunga, hicheng chun isei ta ding ti uvin. Hia chu song kiti pen hi imadang ahipoi, Christa lenggam vetsah chu. Chule song kiti hi ahimhim a ipi vetsahna ham iti teng le hin, song kiti hi Christa toh tekah ahi jing dan imu thei uvin ahi nale. Hia chu hoitah in vet na le, Deuteronomy bung 32 chang 4 na chun asei in, ama songpi hin anatoh chang kim e ati chu. Nale, aban tah le First Samuel bung 2 chang 2 na jong sei kit in, eiho Pathen tobang songpi, sun a sun thei koima aumpoi ati nalai. Christa hi songpi ahi jing dan vetsahna ahi. Chule chu songpi chu ahung kitung in, mol lentah ahung kisoh tai ati. Hiche ipi vetsah ham tile, leiset a houbuh ana kisahna Zion molsang chu eivetsah uve sopite ho. Pathen houbuh kitunna chu Zion molsang ahi. Hiche banga chu, hiche leiset hi Christa hung umna mun chu van houbuh, Pathen chenna mun kitunna chu hung hi kit ding ahi na. Ti pen chu kicheh tah in tuni Sabbath School lesson a kona chomcha imu thei. Hia sopite ho tunin leiset a thil jouse mang soh kei ding ahi. Ahinla Pathen bouseh, Pathen in eipeh ding u lenggam bouseh atonsot a um ding ahi ti pa hi Sabbath School lesson kona imudoh thei u hin loupi kasa mama jing in. Hiche Daniel chapter 2 lekhabu isimnauva kona hi mi tamtah Pathen tahsan lou ho in history le Bible hi adih dan kicheh tah in mu teng uva le hin, o, Pathen thu hi adih mong e, Pathen dihtah khat seh hi aum e ti pa hi mi tamtah in Pathen mudohna anei theina lekhabu khat chu ahi. Hijeh chun tabang hin tuni itahsan nau isuhat bang uvin, hangsan tah in pang jing hitiuvin, itahsan nau phongdoh jing hitiuvin, Christa hungna dingin nasatah in kigo hitiuve, phat anai mama jing tan ahi. Lenggam achaina pen a hung um hitauvin, songpin ahin tah keh kon chu hitai sopite ho. Hia chu naicha leiset kichai kon a um hitauvin. Hichun tua hi Christa ibel lou uva ahile ipi ham eihon ibol nalai diu chu. Pathen thu a ibui lou uva ahile ipi ham ibui nalai diu thil dang a. Leiset thil asot ding mancha aumpoi. Phat chomkhat kah meimei ding thil a ikisah boi uva, ajou teng le ijakai ahung mang bei a, mihemte in suhna ding ihet lou sang uvin, tunin Pathen in neihin bel in, neihin bel in atina ho chu hin kisan jing hitiuvin, lhagao le tahsa lama kalsong dingin tunin kigupan ta hitiuve ti hi Pakai mina chomcha ikitepna nom u ahi. Pathen phatthei boh tauhen.